إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منهما نسينا، علمنا منهما جهلنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين ya rabbal alamin. Wa ba'du. Qala, syarahan yang ke-42. Wah, masuk syarahan baru sudah ni. Alim sudah semua orang. Alim sudah kan? Halim pun tidak apa. Wa ba'du. Qala, ruh manusia ini ada dalam dua keadaan. Tidak ada yang ketiga, yaitu dalam keadaan bahagia dan dalam keadaan derita. Apabila ia dalam keadaan derita, maka timbullah perasaan resah, gelisah, merungut, tidak redha, dan mengkritik serta menyalahkan Allah, tidak sabar dan tidak tawakal. Timbullah akhlak buruk, menyekutukan Allah dengan yang lain, dan akhirnya tidak percaya atau kufur. Apabila ia dalam kesenangan, maka ia menjadi mangsa tamak haloba, hawa nafsu kebinatangan dan keiblisan. Nafsunya tidak puas-puas. Ia hendakkan barang yang ditentukan kepada orang lain, maka tidak lepas-lepaslah ia dalam kesusahan dan derita, sama ada di dunia atau di akhirat. Sesungguhnya hukuman yang paling azab ialah mencari atau menuntut apa yang bukan diuntukkan kepada kita. Apabila ia dalam kesusahan, tidaklah ia mahu yang lain kecuali meminta kesusahan itu dihilangkan. Dan tidaklah ia ingat kepada keseronokan dan kehendak kepada apa-apa yang menyukacitakan. Tetapi bila ia diberi kesenangan dan keseronokan, maka kembalilah ia tamak, dengki, engkar, dan melakukan perkara-perkara yang berdosa dan bermaksiat. Lupalah ia kepada penderitaan yang dialami olehnya dulu. Maka dengan itu ia pun dikembalikan semula, mengalami kesusahan dan penderitaan yang lebih dahsyat dari dulu. Maka dengan itu ia pun dikembalikan semula, mengalami kesusahan dan penderitaan yang lebih dahsyat dari dulu lagi. Kerana ia telah berdosa dan perlu dihukum. Dengan cara ini ia akan sedar dan menjauhkan dirinya di masa akan datang dari melakukan dosa dan noda. Kesenangan dan kebahagiaan itu tidak dapat menyelamatkannya, tetapi kesusahan dan penderitaan itu dapat menyelamatkannya. Sekiranya dia berkelakuan baik tak kala derita dan kesusahan dibuang darinya, serta patuh syukur dan redha dengan Allah, maka itu adalah lebih baik kepadanya di dunia dan di akhirat. Maka Allah akan tambah kurniaan, nikmat, kebahagiaan dan keselamatan pada dia. Oleh yang demikian, barang siapa berkehendakkan keselamatan dalam hidup di dunia ini dan di akhirat, maka hendaklah tanamkan perangai sabar, rela, bertawakal kepada Ilahi, jauhkan merungut terhadap manusia, dan dapatkan segala keperluan dari Allah yang Maha Agung. Patuhlah kepada Allah
dan abdikan diri kepada Dia sahaja. Dia lebih baik dari selain Dia. Kemudian kata musannif, selalunya. Masuk kita syarahan yang ke-42. Malam ini Walid tidak mau kasih sinopsisnya ya. Cuma Walid mau sebut bermula dari syarahan 37 kan. Bermula dari syarahan yang ke-37. Nah, kita belajar tentang diri kita. Okey? Nah, itu Walid sebut berkali-kali sudah. Belajar tentang diri. Dalam arti kata lain adalah mengenali diri. Atau istilah ilmiahnya ma'rifat diri. Itu kan? Nah. Walid terasa masuk sudah syarahan ke-20, ke-42 ini. Nah, Walid perlu menjelaskan sedikit lagi tentang diri. Dan nanti kita lihat saja dari perspektif kitab kita ya. Diri. Di bawah diri itu pribadi. Betul kan? Nah, maksudnya apa? Maksud diri kita yang kita belajar tentang diri ini sebenarnya kita belajar tentang kepribadian. Paham tak? Nah, kau belajar tentang diri artinya kau belajar tentang kepribadian. Boleh faham tak? Nah, pribadi ada berapa? 3. Nombor 1, sikap. Oh, kecil bah space-nya. Kena tulis di sini. Sekejap. Nah, struktur ini perlu difahami betul-betul ya. Diri. Bawah diri adalah pribadi. Nah, boleh tulis pribadi saja ya. Nah, pribadi itu ada 3. 1, sikap. 2, perangai. 3, tabiat. Nah, sikap ada 2. 1, bertanggung jawab. Taklif ya, taklif dalam istilah Arab bilang taklif. Nah, istilah kita terjemah terus. 1, bertanggung jawab. Dan yang kedua, tak bertanggung jawab. Nah, itu sikap. Okey? Perangai ada 2. Benar. Bukan. Betul. Yang keduanya salah. Yang ketiga tabiat. Tabiat dia terkait dengan perilaku kita ya. Nah, maka ketika itu tabiat menggabungkan apa ya? Menggabungkan nombor 1 dengan nombor 2. Nah, tabiat menggabungkan ya. Macam mana nama tu sebut ya? Gabung. Nombor 1 dengan nombor 2. Nah, boleh faham tak begitu? Nah, sekarang dirimu di sini. Dan dirimu itu apa? Dirimu itu dilihat dari perspektif pribadimu. Begitu kan? Nah, kalau kita mau panjang-panjang ceritanya, pribadi itu di sini, diri itu di sini, sisi besarnya ruhaniyah. Sisi ruhaniyah.
sisi rohaniah. Nah, di sini rohaniah. Rohaniah. Dan di sini jasmaniah. Itu kan? Nah, rohaniah ini ada dua hal. Satu akal, kedua hati. Nah, jasmaniah ini cuma ada satu hal. Tingkah laku. Kan? Nah, begitu saja. Nah, ini belajar tentang diri. Jangan sampai diri kita pun tidak tahu. Kalau diri kita tidak tahu, macam mana kita mau tahu sifat-sifat bagi diri? Nah, begitu. Nah, boleh nampak kah? Boleh nampak kah? Nah, sila di sini, Pak. Ini sila. Sebut saja sila. Kita akan bercakap tentang peribadi sila, betul kan? Silanya orangnya begini. Peramah dia, cantik. Begini. Cantik. Kan? Kuat tidur. Contoh saja, bukan ada kena-mengena dengan kau, kan? Diri di sini siapa? Mimi. Ya kan? Macam mana orang Mimi? Miminya begini, begitu. Dia pandai masak sudah, sekarang buat laksa dia. Peribadi kan? Yang kita cakap itu apa? Peribadi, betul kan? Sini, Farahizati di sini. Jadi kita bercakap tentang Farahizati. Kita bercakap tentang apa? Peribadi kan? Nah, Farah itu selalu tidur saja dia. Tapi dia bagus. Kenapa? Pagi-pagi dia yang bikin sarapan. Kan? Kopi kita minum dia yang bancu. Milo kita minum dia yang bancu. Nasi goreng yang kita makan dia yang buat. Goreng kan? Peribadi kan? Faham tak? Kau faham, Lina? Itu peribadi bilang. Nah, jadi peribadi itu berbagai-bagai. Okey? Nah, sekarang apa itu peribadi? Nah, kita dapat peribadi itu pertama sikap. Nah, bagaimana sikap kita? Ada dua saja sikap yang dibincangkan. Satu, sikap bertanggung jawab. Dan yang kedua, sikap tidak bertanggung jawab. Nah, nanti mau bertanggung jawab apa? Bertanggung jawab pada apa? Nah, kita akan ada di sini lagi. Kalau dipanjangkan di sini, Pak. Allah, agama, diri. Nah, diri ini mewakili sekalian makhluk Allah Subhanahu wa taala. Nah, sikap kita bertanggung jawab atau tidak bertanggung jawab pada Allah. Bertanggung jawab atau tidak bertanggung jawab pada agama. Bertanggung jawab atau tidak bertanggung jawab pada diri-diri yang lain. Nah, itu. Faham tak? Ada dua saja sikap. Nah, datang sikap yang tidak bertanggung jawab. Macam mana? Lagi ini pengertiannya perlu faham sikap. Nah, kita masuk syarahan yang ke-42, kita lebih menjurus kepada belajar tentang kepribadian. Nah, sebab itu Walid kemukakan ini, struktur ini. Nah, demikian juga sikap kita bertanggung jawab kepada agama atau tidak bertanggung jawab kepada agama. Kan? Nah, semestinya ada perbezaan. Orang yang bertanggung jawab pada agama sikapnya begini. Orang yang tidak bertanggung jawab sikapnya begini. Nah, nantinya muncul hal-hal di sana. Faham tak? Kemudian, begitu juga bertanggung jawab pada diri. Nah, diri, pertama diri sendiri. Nah, kedua diri-diri yang lain. Nah, dia bertanggung jawabkah? Ada 10 perempuan dia kenal. Semua dia bilang sayang. Semua bilang I love you, I love you, I love you, I love you. Masya Allah. Jadi bertanggung jawabkah? Nah, sebab itu fiqah, dalam fiqah kita bilang, apabila kita memberi harapan kepada seorang perempuan,
Nah, perkataannya macam-macam. I love you ke apa? Nah, maka ketika itu kita perlu bertanggungjawab. Nah, itu lah. Sikap. Itu bahagian daripada sikap kita. Faham tak? Maka sebab itu para ulama bilang haram seorang lelaki berkata kepada seorang perempuan, memberikan harapan, memberi janji, kemudian tidak bertanggungjawab, haram hukumnya. Kan? Jadi perlu jaga-jaga. Tapi mamamu masa itu dia tidak fikir. Walid janji mau menikah dengan dia. Lepas itu Walid cakap mau kahwin dengan kawannya, suka kawannya Shen. Dia menangis saja mamamu. Betul kan makan? Walid pujuk saja. Modal habis pujuk saja, kau tahu kah? Nah, kalau dia faham sikap, Walid begitu, Walid bercakap sudah. Kita mau menikah dengan dia, Walid mau menikah dengan dia. Nah, dia tidak perlu menangis, bah. Betul kan? Faham kah? Mungkin dia menangis kerana dia merasakan Walid ini seorang lelaki yang pandai berkata cinta, pandai berkata sayang, tetapi tidak bertanggungjawab untuk menikah dengannya. Mungkin begitu dia menangis. Kan? Betul kan, Ma? Masa itu macam itu kah? Nah, kalau tidak, kenapa kau menangis, Jesse? Kau menangis saja. 2 minggu ku telefon pujuk-pujuk saja. Ku ingat lagi tu. Ha? Okey. Nah, sikap. Sikap di sini, diri di sini adalah mizi. Pribadinya, pribadinya kita melihat kepada sikapnya. Masya Allah, mizi adalah seorang yang bertanggungjawab. Dia cakap suka saja, ada mertua sudah. Nah, itu bertanggungjawab namanya kan, mizi kan? Nah, mizi ada mertua sudah. Puncanya, mizi bercakap suka kepada anak orang itu. Betul kan, Jul kan? Nah, ada mertua sudah sekarang. Betapa bertanggungjawabnya mizi dalam soal dirinya dengan diri-diri yang lain. Fahamkah? Nah, kiaskan saja yang kita bilang tadi. Kau bertanggungjawab dengan diri-diri yang lain itu satu hal. Tetapi yang besar di sini adalah bertanggungjawab terhadap Allah. Bertanggungjawab terhadap agama. Nah, itu yang besar. Itu kan? Faham tak? Okey. Nah, yang kedua, perangai. Bercakap tentang diri berarti bercakap tentang pribadi. Nah, bagian daripada diri dan pribadi itu adalah perangai. Perangai cuma ada 2. Perangai yang betul atau perangai yang salah. Nah, itu saja. Nah, ada orang perangainya betul. Ada orang perangainya salah. Nah, betul dan salah itu kemudian disebut bagus, buruk dan sebagainya. Salah itu disebut buruk dan sebagainya kan. Tapi dia punya istilah dasarnya adalah betul dan salah. Jadi ada orang perangainya betul. Jadi dia sentiasa perangainya betul, bagus. Nah, betul, bagus itu semua merujuk kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW ya. Karena betul itu dalam istilah Quran bilang hak. Salah itu bilang batil. Nah, Walid ajar sudah beberapa hari yang lalu. Kita cuma ada 2 pilihan dalam hidup ini. Sama ada kita memilih hak ataupun memilih batil. Dan tidak boleh terhimpun hak dan batil di dalam diri kita. Kerana hak dan batil yang terhimpun dengan sengaja di dalam diri kita, itu adalah tanda, signs of munafik. Tanda kemunafikan. Itu kan? Jelas kah? Walid harap hal itu kamu orang jelas sudah. Ha? Belajar sudah kan, Sofia? Tentang diri kita tidak ada banyak pilihan. Tidak banyak pilihan. Ada 2 pilihan saja. Kau memilih hak atau kau memilih batil. Nah, manakala tengah-tengahnya bukan pilihan. Tengah-tengahnya itu kau jahat. Kau campur adukkan di antara yang hak dengan yang batil dalam dirimu. Nah, itu alamat, tanda, signs of the munafik. Tanda kemunafikan. Jelas kah? Nah, balik kita kepada perangai. Nah, perangai
Ada dua. Satu perangai yang betul. Nah, kalau kita orang Islam, perangai yang betul itu dituntun oleh Al-Quran dan dituntun oleh sunnah Nabi SAW. Gitu kan? Manakala perangai yang salah itu adalah perangai yang bercanggah dengan Al-Quran dan bercanggah dengan sunnah baginda Nabi SAW. Nah, hal ini ma'ruf semuanya. Hal ini kita tahu semuanya. Nah, ada banyak perangai yang bercanggah. Kan? Nah, kalau kau pergi ke market sana, tujuannya mau beli sayur, cabai, ikan. Tapi kau melencong ke lain pula, tengok-tengok yang jual goreng pisang itu. Yang jual cendoi itu, cendoi. Yang putih-putih tu. Nah, ditengok-tengok dia riki-riki, ejas-ejas, dapat nombor telefon dan sebagainya. Nah, itu kau berperangai betul pada awalnya, kemudian perangai itu bertukar menjadi salah, begitu kan? Nah, contoh saja, tidak ada kena-mengena yang hidup maupun yang mati. Jadi jangan stres, Pak. Boleh faham tak, Fas? Nah, jadi, di sana kita perlu kepada perangai yang betul, kan? Kita perlu kepada perangai yang betul. Nah, bagaimana perangai yang betul? Nah, di sana peranan ilmu. Jadi kalau kau tidak belajar perangai yang betul itu macam mana, berarti kau tidak akan tahu yang betul itu macam mana. Nah, perangai nantinya, semuanya, bukan perangai ya, semuanya dipengaruhi oleh ini, Pak. Semuanya dipengaruhi oleh akal dan hati. Ini termasuk semuanya berarti ketiga-tiga ini, Pak. Ketiga-tiga ini dipengaruhi oleh akal dan hati. Atau istilah lain adalah ruhaniyah. Faham kah? Okey. Nah, yang ketiga, tabiat. Tabiat itu lebih kepada tingkah laku. Tabiat itu lebih kepada amalan. Tabiat menggabungkan perkara nombor satu dan perkara nombor dua. Faham tak? Tabiat menggabungkan perkara nombor satu. Perkara nombor satu, sikap. Nah, artinya bertanggungjawab dan tidak bertanggungjawab. Ada di sini. Ada pada tabiat. Kemudian, yang keduanya perangai. Menggabungkan perangai. Nombor dua ya, nombor dua ni ada nombor dua ini. Berarti menggabungkan perangai. Perangai itu ada betul, ada salah. Nah, tabiatnya nanti dilihat dari sikap dan perangai. Faham tak? Nah, sikapnya bertanggungjawab. Perangainya betul, misalnya. Gitu. Sikapnya tidak bertanggungjawab. Perangainya salah. Nah, tabiatnya nanti jadi salah. Boleh faham tak? Dia macam mana? Dia tidak akan berlaku begitu. Sekiranya berlaku begitu, berarti itu adalah bercanggah dengan sunnatullah dia. Cuma dengar ya, dia boleh jadi dia seorang yang bertanggungjawab. Kan? Tapi datang pada tabiat ada kesalahan. Itu boleh jadi. Sebab manusia al-insan la yakhlu 'anil khat'i wan nisyan. Sebab manusia tak pernah terlepas daripada salah dan silap. Boleh faham bentuk tu lah. Tabiat. Okey. Aha. Abang Haji tengok nombor ni kah? Tengok nombor ni. Nombor ini mewakili ini. Nombor ini mewakili ini. Bukan mewakili di dalam ni. Okay? This number
bukan mewakili yang ni dan bukan mewakili yang ni. Bukan mewakili yang ni, bukan mewakili yang ni. Yang ni cuma mewakili yang ni je. Okey. Orang yang bertanggungjawab berarti sikap dia bertanggungjawab. Boleh tak dia salah dalam perangai? Pada dasarnya tak ada. Pada dasarnya tak ada. Tapi di sini boleh. Di tabiat boleh. Boleh faham dia sebut itu? Amalan dia tak ada kat perangai. Perangai lain. Okey, sikap dengan perangai masih lagi rohaniah. Kita sebut di sini tadi kan. Okey, tabiat dia akan merujuk kepada jasmaniah. Saya tak tanda. Saya lupa tanda tadi. Okey, saya tandakan. Gitu. Salah. Anak panahnya salah. Anak panahnya kena mai sini. Okey. Okey, contohnya begini. Bertanggungjawab dia, kemudian perangainya betul, tapi sampai tang tabiat membabitkan tingkah laku dia salah kerana dia jahil. Dia tak tahu, kata tak boleh. Okey, itu satu hal. Sekarang ni kita belum masuk isu ilmu di sini. Kita masuk dasar dia. Sebelum ilmu. Walaupun perspektif yang kita tunjuk di sini adalah ilmiah. Tapi kita belum masuk elemen ilmu lagi kepada diri di sini. Kita sedang bercerita tentang diri yang kosong dulu. Ya kan? Diri yang zero. Ilmu adalah isi, pengisian. Macam tu. Boleh nampak idea tu dulu Okey. Nah, jadi jelas kita sebutkan tadi. Sampai di tabiat ini akan menggabungkan dua hal. Menggabungkan sikap kita dan menggabungkan perangai kita. Okey? Dan bila sebut menggabungkan sikap berarti dia ada dua hal itu, sama ada bertanggungjawab atau tidak bertanggungjawab. Cuma di sini nanti ada pecahan. Dia bertanggungjawab dalam soal ni saja, dalam soal ni dia tak bertanggungjawab misalnya. Nah, itu keburukan diri kita. Yang penting kita faham. Okey? Kita faham diri kita. Okey? Nah. Kemudian perangai pun serupa juga. Dia betul dalam hal-hal tertentu, tapi dalam hal-hal lain dia tak betul misalnya. Nah, semua itu ada pengaruhnya tersendiri. Di situ baru kita cakap tentang pengisian nanti. Okey? Dan kemudian berlakulah di tabiat. Jadi penjelasan mudahnya, tabiat itu mewakili tingkah laku. Jadi tingkah laku itu sendiri akan berlaku menurut sikap dan perangai. Jadi tingkah laku kita menurut sikap dan perangai kita. Artinya tabiat kita menurut sikap dan perangai kita. Jelas kah? Sebab itu ada lagi pengajian lebih tinggi. Sikap dengan perangai itu boleh dilihat di wajah. Dalam bahasa Melayu panggil air muka. Kan? Orang Melayu sebut air muka. Air muka. Orang putih kata apa? Air muka, kita tak tahu. Itu perkataan itu merupakan perkataan apa orang panggil kemarin kita sebut perumpamaan kot, perumpamaan dan sebagainya. Dan hal ini tidak dinafikan. Sebab itu polis dia mudah tangkap. Orang yang ada lesen, tak ada lesen. Orang yang ada lesen, muka dia macam lain. Orang yang tak ada lesen, muka dia macam lain bila berdepan dengan roadblock. Betul kan? Betul lah tu. Kan? Orang yang buat salah, muka dia macam lain. Orang yang tidak bersalah, tidak ada kesalahan, muka dia macam lain. Itu yang kita sebutkan tadi, walaupun kita sebut dari sudut peribahasa ataupun apa kita sebut perumpamaan, tapi dia mempunyai pelajaran di situ. Jelas Okey. Nah, jadi apa yang kita perlu faham berkaitan dengan diri kita, pada dasarnya semua penting. Tapi diri itu sendiri perlu melihat kepada sisi-sisi yang kita sebut ini.
Nampak kah? Dan syarahan yang kita lanjutkan sekarang ini 42. Nah, kita akan mula berbincang sisi-sisi ini. Okey? Nah, pastikan kamu orang ada map di dalam minda untuk kita masuk perbincangan kepada sisi-sisi ini. Jelaskah? Nah, kalau tiada map, sama saja kau mau pergi Kuala Lumpur, kau tidak tahu mana mau pergi, bang. Kau mau naik taksi, kau mau naik apa sekarang? Grab. Bilang drivernya, kau mau ke mana? Entah. Tidak tahu. Ikut saja. Nah, berarti tiada di minda kau apa, ke mana kau mau pergi, kan? Nah, paling tidak kau ada alamat. Bah, ini alamatnya, Encik. Driver itu akan menggunakan alamat kau, kan? Tapi kalau apa pun tiada, macam mana kau mau sampai ke destinasi? Jelaskah? Nah, ini sedikit sebanyak tentang diri. Nanti kita belajar banyak lagi. Kalau map ini kamu orang ada satu kertas yang besar, kamu orang simpan kertas itu. Nanti keluar daripada rohaniah ini, kan? 9 sifat. Nah, yang ajar sudah, kan? Keluar dari jasmaniah, keluar daripada jasmaniah ini tingkah laku. Keluar dari jasmaniah tingkah laku ini apa? 2 sifat. 2 sifat. Nah, setengah ulama bilang 1 sifat saja. Ihsan. Setengah ulama bilang 2 sifat. Nah, Walid lebih cenderung untuk membincangkan 2 sifat. Okey? Nah, sekarang dapatkah? Pastikan kamu orang ada semua jadual ini ya. Tulis ya. Nanti Walid tunjuk saja. Okey. Face expression. Face F-A-C-E, face expression, E-X-P-R-E-T-I-O-N. Face expression. Nah, belajar bahasa orang putih sikit-sikit. Nah, jadi Walid iya, semestinya macam itulah. Jadi kita bercakap dalam konteks dasar. Adapun pelaksanaannya dia akan berlaku begitu. Orang yang sembahyang baru belajar kemarin, dia tak mungkin boleh betul elok macam orang yang dah belajar setahun. Nah, itu konsep dia lah, kan. Jadi di sana kita akan tonjolkan kerana diri kita, dia tak akan keluar daripada realiti ilmu. Ni dia di ujung ni, kalau jadual ini kita kembangkan lagi. Nah, di ujung ini dia terkait bagaimana nak menjadikan diri kita bertanggungjawab. Bagaimana nak menjadikan diri kita betul. Bagaimana nak menjadikan tabiat kita ini bagus dan sebagainya. Nah, di sana dia akan tunjuk satu benda namanya ilmu. Dia tetap ke situ. Macam itulah. Nah, bila dia dah tunjuk ilmu tu, jadi kita balik kepada proses yang kita dah belajar. Cantumlah, ya. Betul dan salah. Ya kan? Nah. Jadi sifat jasmaniah itu berarti tingkah lakumu yang membabitkan anggota badanmu. Nah, anggota badanmu betul atau salah? Nah, kau kenyit-kenyit mata saja pada kami, bah. Betul ke salah? Nah, mungkin betul, mungkin salah, bah. Kau kenyit mata sebab kau sakit mata. Nah, ketika itu betul, kan? Jadi, kami ni tengok-tengok apa Sheila ni kenyit-kenyit mata dengan kami saja. Rupanya Sheila sakit mata. Jadi betul atau salah? Nah, betul, bah. Faham tak? Tapi ada keadaan yang kenyit mata itu salah. Nah, begitu. Kenapa? Kau mengundang kami jadi jahat, bah, misalnya. Nah, itu salah. Faham tak? Okey. Nah, baru kita lihat kitab ya. Walid mengajar kamu orang sampai kamu orang faham. Kalau kamu orang tidak faham juga, beli kabat, bancuh kabat, minum airnya. Lepas itu bakar. Pum. Nah,
Taraf belajar ini universiti. Cara belajar di universiti, bah. Mana ada pondok belajar macam ni? Kau berjalan, bah. Nah, Walid menggabungkan dua bentuk pembelajaran. Nah, ini sesuatu yang sangat bagus untuk kita. Okey? Nah, pastikan kamu orang tidak tertinggal, bah. Sama ada kaedah klasik maupun kaedah moden, kaedah yang Walid tunjukkan. Okey. Sehingga kata musannif rahimahullahu ta'ala, ruh manusia ini ada dalam dua keadaan. Ruh ai ruhaniyah. Nah, bukan induk ya, bukan ruh induk. Jadi Walid ajar sudah perbezaannya kan? Ruh, ruhaniyah. Jadi jangan tidak faham itu. Ruh ai ruhaniyah. Ruh itu induknya, manakala ruhaniyah itu adalah prosesnya. Okey? Ruh ai ruhaniyah manusia ini ada dalam dua keadaan katanya. Tidak ada tiga, tidak ada yang ketiga. Nah, berarti dua keadaan. Nah, tidak ada ketiga, tidak ada keempat, tidak ada kelima, tidak ada keenam begitu, Pak. Okey. Ruhaniyah, kita belajar sudah kan? Ruhaniyah, elemennya adalah akal dan hati. Kemudian kita simpulkan supaya mudah sebutan, kita sebut hati saja. Padahal akal dengan hati tidak pernah terpisah. Itu kan? Akal dengan hati tidak pernah terpisah. Walaupun sifatnya berbeza, tetapi akal dengan hati tidak pernah terpisah. Nah, akal itu proses maklumat. Hati itu menyimpan maklumat. Kalau ada prosesnya tapi tidak ada tempat simpannya, berarti ada kecacatan di situ kan? Nah, jadi tidak pernah terpisah. Kalau kau membicarakan akal, maka dengan sendirinya kau akan mengaitkannya dengan hati. Kalau kau membicarakan hati, dengan sendirinya kau akan mengaitkannya dengan akal. Nah, begitu. Atau istilah yang lebih advance. Apa istilah yang lebih advance? Kalau kau bercakap tentang akal, istilah lebih advance adalah pemikiran. Itu kan? Istilah yang lebih advance bagi kita bercakap tentang hati adalah perasaan. Nah, itu istilah-istilah advance dan seterusnya. Okey? Nah, Walid sebut dulu supaya kamu orang ingat. Okey. Kemudian, selepas kita menyebut akal dan hati, nah kita simpulkan satu saja sebutan, sama ada kita menyebut akal atau kita menyebut hati. Lazimnya para ulama kita menyebut hati. Nah, kemudian apa kita sebut selepas hati? Kau cakap suara tiada, Bamizi. Mulut saja nyen. Mau makan enggak? Kau mau makan nanti makan bah. Pulut ada. Kuih ada. Laksa ada. Nah, semua ada bah. Jadi apa? Cakap kasih Walid dengar. Jangan kau cakap macam orang tiada makan sebulan. Rasa dan perasaan. Nah, atur sudah. Okey, rohaniyah. Di bawahnya adalah akal dan hati. Nah, Walid tulis di sana rohaniyah, di bawahnya akal dan hati. Nah, di bawah akal dan hati itu istilah lebih tinggi dalam perbahasan ilmiah, bilang rasa dan perasaan. Nah, ini lebih dominan. Sebab nantinya terkait rasa dan perasaan. Terkait rasa dan perasaan. Dari struktur rohaniyah. Nah, bukan jasmaniah ya. Jasmaniah kemudian. Okey. Jadi katanya, ruh ai rohaniyah manusia itu ada dalam dua keadaan, tidak ada yang ketiga, yaitu dalam keadaan bahagia dan dalam keadaan derita. Nah, making perkataan bahagia dan derita. Bahagia derita ini yang tidak sekolah pun pandai cakap.
Ini bahasa-bahasa orang bercinta selalu guna istilah ini. Bahagia derita. Kan? Betul kan istilah kan? Nah, orang bercinta, nah ini istilahnya ini selalu diguna pakai. Kalau tidak bercinta bilang syok dengan tidak syok saja. Tapi bila dia bercinta bilang bercakap denganmu membahagiakanku bilangnya. Kan? Ketika kau tidak berbicara denganku, hidupku menjadi sepi dan derita mengundang. Wah, begitu bahasanya. Sastra. Aku menganyam permaidani cinta kita sendirian. Penuh sepi. Wah, itu bilangnya kan. Kau ni Mizi tidak puas hati saja aku cakap begitu. Biar kami. Okey. Nah, bahagia dan derita ini posisinya di mana? Nah, Ulid ajar sudah semua orang. Bahagia dan derita posisinya di mana? Apa istilah? Kau bilang dada, kau tunjuk dada kah? Jadi, posisinya di mana? Di rasa dan perasaan. Nah, sekarang kamu orang jelas sudah? Jelaskah? Bahagia dan derita itu posisinya di rasa dan perasaan. Sebab itu, para ulama dalam membahaskan lebih tinggi, khususnya tasawuf falsafi, nah mereka bilang hati itu, rasa dan perasaan itu adalah lidah ruhaniyah. Kamu orang dengar istilah itu. Nah, Fathur Rabbani, kitab ini nantinya kita akan jumpa istilah itu. Kemarin kita jumpa mata hati, telinga hati. Nah, belum sampai lagi perbincangannya. Nah, boleh sebut dulu, Pak. Lidah ruhaniyah. Nah, itu istilah. Pada menggambarkan apa? Pada menggambarkan rasa dan perasaan. Nah, lidah kan itu tempat merasa, gitu kan? Masin, masam, pahit dan sebagainya. Nah, rupa-rupanya hati kita adalah lidah ruhaniyah kita yang boleh kita merasakan dua keadaannya. Sama ada bahagia atau derita. Nah, sedangkan bahagia dengan derita ini adalah implikasi. Nah, kita belajar kemarin. Syarah kemarin kan. 41. Implikasi kita punya hubungan yang baik dengan Allah. Menjadi ahli rohaniyah. Orang-orang rohaniyah. Kan? Menjadi orang-orang rohaniyah. Menjadi ahlillah. Nah, itu istilah-istilah yang kita kaitkan. Maka implikasinya begini. Nah, apa yang kita sebutkan kemarin, semuanya menggambarkan kebahagiaan. Begitu kan? Nah, lihat semula. Penghujung syarahan 41. Muka surat 136. Kemudian Allah akan melimpahi lautan rahmat dan kasih sayang kepadanya. Dan hatinya merasa aman, tenteram. Dan hatinya disinari dengan cahaya iman dan ilmu. Pintu keredaan Allah dibuka kepadanya. Kepadanya manusia akan berkunjung memberi berbagai hadiah. Dan orang akan berkhidmat kepadanya. Manusia akan memuji dan menghormatinya. Kata-katanya disanjung tinggi. Orang akan merasa bahagia di majlisnya. Nah, bla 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 bla. Yang kita sebutkan semua itu adalah kebahagiaan. Bagian-bagian daripada kebahagiaan. Nah, kebahagiaan ini akan muncul di rasa. Nah, ini kena paham dulu ya. Nanti baru kita belajar. Ada orang miskin saja, tapi dia bahagia, Pak. Ada orang kaya, dia bergaduh suami isteri, kita dengar, Pak. Pum pam. Paham gak? Padahal kalau kaya ini patutnya tidak bergaduh, Pak, kan? Ini bergaduh saja, begitu, begini, begitu. Ada saja yang tidak kena. Nah, kawan-kawan Walid pun ada juga, Pak, sampai sekarang ini. Kereta besar, rumah besar, kaya sudah. Ada macam-macam. Keperluan hidup ini, Masya Allah, melimpah ruah. Nah, tapi hidupnya kelang kabut saja. Isteri minta cerai lah. Begitulah, beginilah. Anak masuk jil lah. Macam-macam.
Faham tak? Jadi di situ kita perlu faham. Nanti kita tidak bersangka buruk kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita bersangka buruk macam mana? Nah, kalau kita duit banyak baru kita bahagia, nah kita bersangka buruk begitu. Padahal ada orang yang duit banyak pun dia tidak bahagia, kan? Nah, kita kalau ada girlfriend 10 orang baru kita bahagia, nah kita bersangka buruk begitu. Padahal orang yang ada girlfriend 10 mau pacak kepala saja dia. Pagi habis RM30, petang RM30, malam kalau sampai 10 girlfriendnya semua mau belanja. Macam mana tu? Mau tunjuk tiada duit nanti leceh, kan? Mau tunjuk ada duit saja sentiasa apa. Pinjam dulu pun tidak apa. Nah, itu yang terjadi, kan? Okey, sekarang terjawab sudah ya. Bahagia ada dua keadaan ya, rohaniah kita ada dua keadaan, bahagia dan derita. Nah, bahagia dan derita itu posisinya sama saja, yaitu rasa dan perasaan kita, yaitu hati kita. Betul kan? Jadi serupalah orang cakap, kau makan ini rasa sedap, orang ini makan ini tidak sedap. Kita makan sedap, orang lain makan tidak sedap. Nah, di situ kenapa? Rasa di lidah saja, kan? Sama saja berlidah. Lidah kita semua sama saja. Tapi kenapa anjing makan dia rasa sedap? Kita makan tidak sedap. Betul kan? Nah, itu perbezaan. Faham tak? Apabila ia dalam keadaan derita. Nah, sebelum kita bercakap bahagia, musannif mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala bercakap tentang derita dulu. Dia memulakan bimbingannya ini dengan perkara ataupun perkataan derita dulu. Nah, posisinya kita tahu sudah. Okey. Maka timbullah perasaan resah gelisah. Apabila ia siapapun, mungkin kita juga terlibat di sini. Dalam keadaan derita, maka timbullah perasaan resah gelisah. Nah, Walid kasih tahu dulu ya. Derita adalah bagian daripada hati yang sakit. Nah, kita belajar sudah meminjam perkataan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Nah, dia yang mengemukakan teori hati kita. Bukan teori, sebenarnya dia penukil daripada Al-Quran, dia nukil daripada hadis. Nah, dia mengemukakan pendekatan 3 tahap akal dan hati, gitu kan? Sekaligus menggambarkan 3 tahap rohaniah dan sekaligus menggambarkan 3 tahap rasa dan perasaan, gitu. 1, hidup segar bugar, sihat wal afiat. Hati, rasa dan perasaan yang segar bugar, kan? Fresh saja. Begitu. Yang kedua, hati atau rasa dan perasaan yang sakit. Dan yang ketiga, hati atau rasa dan perasaan yang mati. Nah, jadi berdasarkan kepada pendekatan itu, nah, kita dapat faham apa yang mau disampaikan oleh Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala ini. Nah, derita bilangnya, nah itu bagian daripada hati atau rasa dan perasaan yang sakit. Nah, nanti tanya kenapa? Kenapa itu bahagian daripada penderitaan? Nah, nanti kita akan bercakap orang-orang ahlillah tidak ada penderitaan. Nanti kita akan bercakap tentang itu. Orang yang akan mengalami penderitaan itu adalah ahli dunia dan ahli akhirah. Sedangkan ahlillah, mereka tidak mengalami apapun penderitaan
Itu kita akan belajar nanti. Faham kah? Nah, Walid sebut dulu supaya kamu orang tidak janggal. Kadang-kadang Walid melampaui teks kita. Nah, niat Walid, tujuan Walid bukan buruk adab. Tapi tujuannya supaya kamu orang sekurang-kurangnya ada maklumat dulu. Gitu kan? Okey. Apabila ia dalam keadaan derita, maka timbullah perasaan resah gelisah. Nah, bila dia dalam perasaan derita, nah berarti kita pakai tadi sakit. Rasa dan perasaannya sakit, dalam keadaan sakit. Maka yang akan timbul adalah perasaan resah gelisah. Dia pun sebut perasaan juga. Perasaan resah gelisah. Perasaan ai rasa. Rasa dan perasaan. Resah gelisah. Nah artinya orang yang rasa dan perasaannya sakit, ai derita ai sakit, maka yang akan berlaku adalah resah gelisah. Nah artinya apa? Artinya resah gelisah itu merupakan bagian daripada implikasi perasaan. Nah itu yang penting untuk difahami. Supaya nanti kalau kita resah gelisah, kita tahu kenapa. Nah ilmu ini bukan saja di dalam kitab kita ini. Nah ilmu ini sudah dikembangkan menjadi psikologi Islam. Nah membicarakan keseluruhannya tentang yang kita bincangkan ini. Nah kita bincang daripada teks terus. Mudah-mudahan lebih barokah. Ya kan? Daripada olahan-olahan, andaian-andaian orang lain. Okey. Maka timbullah perasaan rasa gelisah. Satu. Implikasi ya. Merungut. Jadi diduakan. Merungut-rungut. Artinya rungutan yang banyak. Merungut-rungut. Tidak memadai dengan merungut saja. Nah kalau baca di dalam teks Arabnya pun dia jamakkan. Okey. Merungut-rungut. Macam-macam merungut. Itu, ini. Merungut saja. Tidak redha. Nah ini bentuk-bentuk implikasi hati atau rasa dan perasaan yang posisinya derita ai sakit. Tidak redha dan mengkritik serta menyalahkan Allah Subhanahu wa taala. Nah itu keadaan lebih buruk lagi. Sakit. Nah, datang mengkritik. Nah, mengkritik itu sebagai gambaran tidak berpuas hati kan? Mengkritik. Gambaran tidak berpuas hati. Serta menyalahkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dalam kritik-kritik itu lebih lagi dalam rasa dan perasaannya wujud bibit-bibit menyalahkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, soal jasmaniah belum kita bincangkan lagi. Mungkin keluar menjadi perkataan. Nah, yang kita bercakap sekarang rasa dan perasaan itu. Nah, tumbuh di dalam rasa dan perasaan itu menyalahkan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Apa lagi? Tidak sabar bilangnya. Tidak sabar. Walid belum ajar lagi kamu orang ya. 9 sifat yang Walid sebutkan itu. Walid belum ajar ya. Ajar sudah 9 sifat. Tapi Walid tidak detailkan dia ya. Belum lagi kan? Nah sikit-sikit saja. Makna rohani hanya sedar diri kesemuanya. Makna jasmani hanya begitu kan? Nah, Walid mau bercakap sikit tentang sabar. Sabar apa maknanya? Nah, keluar sikit daripada skop perbincangan yang lepas. Ya. Sabar itu artinya sedar diri. Nah, itu rohaniah. Nah, kalau jasmaniahnya, sabar itu apa?
Ha? Kuat sikit Bamizi. Kau pandai tapi mau cakap takut-takut saja. Mertuamu tidak tahu bah kau cakap di sini. Duh. Ha? Lagi menahan diri apa? Teruskan. Ha? Marah saja. Bukan bah. Ada ayatnya yang lebih syar'i. Ayatnya yang lebih bersifat syariat. Begitu kan? Menahan diri betul. Menahan diri itu betul. Sabar artinya menahan, menegah diri kita. Itu betul. Nah, ada ayatnya. Daripada bercanggah dengan Allah, dengan agama dan dengan diri kita sendiri. Boleh diterima. Mendekati makna-makna yang telah digariskan oleh para ulama kita ahli sunnah wal jamaah. Menegah diri. Menegah diri kita daripada bercanggah dengan Allah, dengan agama, berarti kait Nabi langsung, dan dengan rasional. Diri kita di situ terkait dengan rasional. Nah itu. Okey, boleh pakai. Sah, perkataan itu tadi sah. Kerana telah disepakati oleh para ulama kita ahli sunnah wal jamaah. Nah, tiap-tiap satu itu ada makna praktikalnya. Kita katakan begitu kan. Nah, praktikal makna sabar adalah kita menegah diri kita, menahan diri kita daripada sesuatu yang nantinya bercanggah dengan Allah, bercanggah dengan agama, dan bercanggah dengan fitrah diri kita sendiri. Nah, itu. Bagus Bamizi. Patut kau boleh ada mertua sudah. Tapi yang tak bagusnya kau tidak jemput kami, kenduri kah, apakah? Diam-diam saja. Wah. Kalau tidak kita boleh kasih ayam seorang sekor kan? Nah, ayam kita banyak. Ayam seorang sekor. Yang perempuan-perempuan kasih belacan. Kan? Okey. Nah, tidak sabar. Nah, tidak sabar artinya berlaku yang bercanggah tadi itu kan? Okey. Dan tidak tawakal. Dan tidak tawakal. Nah, tawakal dengan makna tunggal di situ artinya tidak menghubungkan dirinya dengan Allah. Apa maksud tidak menghubungkan dirinya dengan Allah? Nah, perlahan-lahan dia meninggalkan Allah Subhanahu wa taala. Perlahan-lahan meninggalkan agama. Nah, begitu. Ya kan? Nah, itu maksudnya. Dan tidak tawakal. Nah, jangan ada salah faham ya. Tawakal dengan makna tunggal. Itu lain ya. Daripada tawakal dengan makna grup. Makna kelompok. Yang mungkin-mungkin saja sama, mirip dan sebagainya. Tapi kelompok tetap berdiri dengan sifat kelompok. Okey? Timbullah akhlak buruk. Timbullah akhlak ai adab buruk. Selalu orang sebut buruk adab. Timbul bah itu. Nah, ini terkait tingkah laku sudah. Kesan daripada, implikasi daripada rasa dan perasaan itu tadi, yang sakit, yang derita itu tadi. Nah, timbul bah. Akhlak ai adab buruk. Nah, mau tulis buruk adab kah? Tidak salah, tidak masalah kan? Boleh faham saja. Menyengutukan Allah dengan yang lain. Nah, menyengutukan ai syirik. Syirik kepada Allah dengan yang lain. Nah, itu peringkat besar sudah. Puncanya adalah derita. Dan akhirnya tidak percaya atau kufur. Dan akhirnya tidak yakin. Perkataan percaya dihazafkan. Nah, berdasarkan kepada teks Arabnya. Nah, kalau kita sekarang, iman itu diterjemahkan dengan makna yakin. Masih diterjemahkan dengan makna percaya. Masih lagi ada terjemahan begitu kan.
Nah, kita menolak terjemahan dengan makna percaya, kita pakai terjemahan dengan makna yakin. Nah, iman itu adalah yakin, Islam itu adalah yakin, ihsan itu adalah yakin. Nah, ini semua kita telah jelaskan. Okey, dan akhirnya tidak yakin. Tidak yakin. Nah, tidak yakin itu apa? Tidak yakin itu kufur. Ya kan? Nah, kau tidak yakin berarti hilang yakinmu. Nah, apabila hilang yakinmu, maka berdiri kufurmu. Nah, begitu. Wa may yakfur bit-taghut wa yu'min billah. Sesiapa yang mengingkari taghut, maka dia beriman dengan Allah. Maka demikian juga, sesiapa yang mengingkari iman, maka dia taghut dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan? Nah, itu keadaan derita tadi ya. Nah, apabila ia dalam kesenangan. Nah, dalam ini gambaran ya, masih lagi gambaran derita. Masih lagi gambaran sakit. Itu kan? Nah, apabila ia dalam kesenangan. Nah, gambaran orang ini berada di posisi derita, berada di posisi rasa dan perasaan yang sakit. Nah, kalaupun dia senang, nah itu maksudnya. Apabila ia dalam kesenangan, walaupun dia dalam keadaan senang ya, maka ia menjadi mangsa tamak haloba. Tetap saja dia menjadi mangsa bilang di sini, maksudnya dia terlibat. Menjadi mangsa ai terlibat dengan tamak dan haloba. Nah, di situ Pak, tidak cukup-cukup dengan duit yang ada. Tidak cukup-cukup dengan rezeki yang ada. Tidak puas-puas dengan apa yang dia miliki. Nah, itu yang terjadi. Maka ia menjadi mangsa tamak haloba. Maka ia menjadi mangsa ai terlibat. Nah, itu lebih jelas. Sebab perkataan mangsa nanti kau nampak macam burung, anak ayam jadi mangsa burung elang. Kan? Jadi salah faham di situ nanti. Maka ia menjadi mangsa ai terlibat. Terlibat apa? Dengan tamak haloba. Maksudnya dia tetap merasakan tamak dan haloba pada kesenangan yang bertambah-tambah. Nah, maksudnya begitu. Hawa nafsu kebinatangan, nah termasuk menjadi mangsa juga ataupun terlibat juga dengan hawa nafsu kebinatangan. Nah, mau menguasai itu, mau menguasai ini. Itu kan? Mau menggunakan itu, mau menggunakan ini, mau menunjukkan itu, mau menunjukkan ini. Nah, semua. Dari Walid ajar sudah, hawa nafsu kebinatangan bilangnya di sini berarti terimpun sudah semua di dalamnya. Okey. Dan keiblisan katanya. Dan keiblisan, ini terjemahannya. Kalau dalam teks dia tidak bilang keiblisan, dia bilang mewarisi iblis. Kalau ikut teksnya. Mewarisi iblis. Maksudnya mewarisi kejahatan. Ai perkara-perkara yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, itu maksudnya. Nah, itu kan? Dalam keadaan sakit, hati yang sakit, rohaniah yang sakit, perasaan dan perasaan yang sakit, nah ini yang akan terjadi antaranya. Menjadi mangsa ai terlibat. Nah, terlibat dengan hawa nafsu kebinatangan, terlibat dengan keiblisan, dengan maksud mewarisi kejahatan-kejahatan iblis, bisikan-bisikan iblis dan sebagainya. Ada banyak syarahan yang menyebut begitu. Okey. Nafsunya tidak puas-puas. Nafsunya tidak puas-puas. Nah, kenapa bilang nafsunya tidak puas-puas?
Nah, maksudnya rasa dan perasaan itu sakit, maka yang mengambil tempat rasa dan perasaan itu adalah nafsu. Nah, nafsu itu tidak akan merasa puas apapun. Itu kan? Tidak ada kepuasan apapun yang namanya nafsu. Nah, bila dia racun rasa dan perasaan kita, berarti dia racun akal kita, dia racun hati kita, dia racun rasa dan perasaan kita. Kamu orang ni Walid mengajar, kamu orang senyum-senyum. Jangan bersenyum-senyum. Okey. Lagi satu ya, ketika Walid mengajar jangan bercakap ya. Mau bercakap ketika Walid kasih ruang bercakap. Okey? Walid selalu kasih kamu ruang bercakap kan? Nah, kamu tanya apa? Kamu bincang apa? Gitu kan? Nah, ketika Walid mengajar apalagi sedang menyampaikan maklumat-maklumat ini, berhenti sekejap dari bercakap. Jadi kita bercakap, masa bercakap kita banyak sudah. Panjul? Siang bercakap, malam bercakap, mau tidur pun cakap lagi, dalam tidur pun kau cakap juga. Nah, banyak kita bercakap. Jadi, jangan bercakap sampai kita habis belajar, baru kita bercakap. Okey. Nafsunya tidak puas-puas. Ya kan? Yang namanya nafsu, berdirinya apabila rasa dan perasaan kita sudah diracuni. Gitu kan? Boleh ajar sudah kamu orang. Nah, bahkan iblis meracuni kita melalui pintu nafsu. Gitu kan? Nah. Jadi, apabila rasa dan perasaan kita sakit, nah di sana dia menggantikan tempat itu dengan mempromosikan ketidakpuasan. Mau motor besar, pakai sudah motor besar, rasa tidak puas, mau besar lagi. Mau besar lagi, mau besar lagi. Begitu kan? Kereta pun serupa, pakai sudah kereta apa namanya, kancil. Kan? Mau besar lagi, mau besar lagi, mau besar lagi. Kan? Bini saja dia tidak mau besar. Kan? Okey. Ia hendakkan barang yang ditentukan kepada orang lain jauh lebih buruk. Jauh lebih buruk. Puncanya tamak haloba itu tadi, kan? Puncanya tamak haloba. Punca kepada tamak haloba itu adalah rasa dan perasaan yang sakit. Nanti kamu orang jumpa dengan jiwa yang sakit. Nah, kemudian beristilah itu. Kan? Jadi kita sebut setakat itu. Puncanya rasa dan perasaan yang sakit mencetuskan tamak haloba walaupun dalam kesenangan, dan antara perkara yang akan berkembang ketika tamak dan haloba itu berkembang adalah ia hendakkan barang yang ditentukan kepada orang lain. Jadi dia mau apa yang orang lain ada, dia tiada, dia mau orang itu punya. Nah, ini kiaskan dalam hal apa sekalipun. Nah, sebab itu jangan pelik laki orang suka bini orang. Nah, itu jangan pelik Jadi ini di antara puncanya ini yang kita sebutkan ini. Fahamkah? Nah, nanti kamu orang pun ada laki orang suka, bukan laki orang kadang-kadang dia bukan laki orang, tapi dia suka kau bini orang. Katakan Atul, bini Fulan bin Fulan. Bini kah bini-bini? Kulihat dahimu saja macam bini-bini Laki-laki tiada bini-bini. Okey.
Jadi ada yang akan suka, bah. Ini, bah, ini puncanya. Ini yang kita sebutkan tadi. Ia hendakkan barang yang ditentukan kepada orang lain. Nah, ketika itu lihat bini orang semua cantik. Bini dia pun bukan tidak boleh cantik, bini dia pun cantik. Tapi dia kedekut mau beli bedak, bah. Mau beli lipstick. Mau beli... mau cantik apa lagi barangnya? Mau cantik apa lagi barangnya? Cerita, bah. Walid mana tahu? Mamamu diam-diam dia beli sendiri saja. Online. Walid mana tahu? Kamu mana tahu bahwa kamu lelaki ni, ku cakap orang perempuan ni. Kamu mau cantik apa barangnya? Cerita. Betul cerita. Lipstick lagi, bedak lagi. Itu yang biru-biru itu macam lotong itu apa? Apa? Makeup lagi. Maskara. Foundation, brusher, top lotion, on the table, top of the table, semua ada, apa? Tahu kah? Itu mau cantik saja. Jadi kalau kau mau cantik, kau beli. Jangan kau pandang bini orang cantik. Rantau. Tu Allah, Masya Allah. No, jangan. Nah, cantikkan yang kita punya itu. Mamamu pun serupa juga, bah. Dia minta aku duit mau beli apa ubat cantiknya itu. Aduh. Aku ini miskin sudah, tiada duit sudah. Semua duit pondok punya saja. Aku ini apa pun tiada sudah. Jadi besok aku mau cop kelapa sawit, bah, kerja. Kasih duit. Mamamu mau beli barang dia mau cantik, bah. Ya memang cantik, bah, dia. Kalau tidak cantik, aku mau menikah dengan dia kah? Kau ni, kau tahu kah aku ni? Kau tengok aku sekarang, bah, putih-putih begini, bah. Dulu ku handsome, bah, kau tahu kah? Okey. Mana tadi? Hilang sudah. Nah, ia hendakkan barang yang ditentukan kepada orang lain. Bah, penyakit ini banyak. Penyakit ini banyak. Walid pernah berjumpa dengan orang-orang yang, mau bilang kawan bukanlah kawan, bukan kawan rapat, tapi dalam sembang-sembang isu ini diutarakan secara tidak sedar. Mau suka bawa orang itu, suka bawa orang. Padahal itu isteri orang memangnya. Ya kan? Itu sebab itu Walid cakap tentang ini. Jadi jangan ya. Nah, kalau tahu isteri orang, kau jangan suka, apa? Kau suka kepada yang bukan isteri orang. Tiada sangkut dengan siapa-siapa. Nah, kau mau suka 1K, 2K, 3K, 4K, nah tiada kesalahan. Betul. Salahnya kau menyukai isteri orang kah? Ataupun tunang orang kah? Nah, di situ salah. Jadi Bang Arif punya itu jangan dikacau-kacau. Okey? Dan begitu jugalah dalam hal-hal yang lain. Benda kah? Apakah? Nah, itu. Okey. Maka tidak lepaslah ia dalam kesusahan. Nah, oleh kerana tamak haloba, oleh kerana hawa nafsu kebinatangan dan keiblisan, oleh kerana nafsu menguasai rasa dan perasaan menjadikan dia tidak pernah rasa puas, kan? Kemudian sentiasa maukan apa yang diuntukkan kepada orang lain, maka tidak lepas-lepaslah ia dalam kesusahan. Nah, dia terus-terus jadi susah saja. Dan derita sama ada di dunia dan di akhirat. Nah, di dunia dia derita begitu, nah di akhirat nanti
lagi-lagi derita buat dia. Sebab bercanggah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasul. Nah, setakat paragraf ini, Walid rasa kamu orang boleh nampak satu isu besar dalam diri kita yang namanya derita. Nantinya kamu orang berkembang, nah kamu orang mentafsirkan derita itu bagaimana? Nah, jangan menyalahi tafsiran yang sedang kita bincangkan ini. Fahamkah? Nah, kalau suamimu lari, nah itu bukan derita. Kalau binimu lari, nah itu bukan derita. Kau yang mengekspresikan derita. Fahamkah? Asal saja, maksud Walid, asal saja kita betul dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasul. Betul dengan Allah dan agama. Nah, itu tidak terkait dengan derita. Faham? Nah, lebih-lebih lagi jika kita faham derita itu adalah bagian daripada penyakit, sakit, rasa dan perasaan. Nah, artinya dia boleh diobati. Ada obatnya. Itu kan? Dalam agama kita nanti kita belajar ada obatnya. Obat mengobati jiwa bilang. Obat mengobati hati, obat mengobati perasaan. Ya kan? Nah, ada kaidahnya. Nah, Allah memberikan dasar di dalam Al-Quran, ala tatma'innal qulub illa bidzikrillah. Tidak ada yang menenangkan hati melainkan dengan mengingati Allah. Nah, itu dasar. Ya kan? Kaidahnya kemudian diajar oleh baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, ada kaidahnya. Nah, deritanya begini, sakitnya begini, obatnya begini, caranya begini. Nah, semua diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jelaskah? Nah, jangan kau nanti lari bawa diri, kau duduk bawah titi, kau pikir mau terjun dalam jambatan. Nah, itu tidak diajar oleh Allah, tidak diajar oleh baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Nah, tahu sudah bahwa aku ini ada sakit di dalam rasa dan perasaanku. Kan? Bagian daripada derita, ada kelemahanku, kesalahanku dan sebagainya. Nah, cari obatnya. Cari kaedahnya. Nah, begitu. Enggak? Sesungguhnya hukuman yang paling azab. Sesungguhnya hukuman yang paling azab di dunia. Ini sebenarnya hadis. Jadi mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala mengungkapkan hadis Nabi dalam teksnya. Tanpa menyebut bahawa ini adalah hadis Nabi. Tetapi ada hadis yang bunyinya hampir begini. Okey? Sesungguhnya hukuman di dunia, hukuman di dunia yang paling azab. Nah, perkataan Arab azab, kalau kita itu sengsara bilangnya kan. Azab itu bahasa Arab. Jadi musannif pakai perkataan azab terus. Padahal azab itu tidak ada gambaran. Ya kan? Bertanya sahabat kepada baginda Nabi SAW, wahai Rasulullah, nah ceritakan kepada kami bagaimana azab. Ada ketikanya Nabi menceritakan begini. Tapi pada ketika lain Nabi bilang azab itu adalah sesuatu yang tidak dapat digambarkan oleh akal. Itu bilang azab. Jadi kalau selama kita boleh menggambarkan dengan akal begitu, begini, itu belum azab. Bilang, kan? Sampai-sampai azab itu tidak boleh digambarkan dengan akal. Sahabat terus bertanya, kalau begitu bagaimana nikmat surga? Nah, bilang Nabi SAW sama saja. Yang dimaksud, yang dikatakan nikmat itu kau tidak boleh gambarkan dengan akal. Nah, kita gambarkan saja duduk di singgah sana begitu, bidadari ada 70, seorang picit kepala, seorang picit telinga, seorang picit tangan, seorang picit kaki, seorang picit belakang. 70 orang kan? Nah, sebelah sini berapa orang? 70 bagi 2, 35 orang sebelah sini, 35 orang sebelah sini. Semua picit kita saja.
Nah, kita duduk singgasana begini, Pak. Ini kita punya andaian begitu kan? Nah, kita duduk begini, Pak. Ulur kaki begitu, 35 orang sebelah sini, 35 orang sebelah sini. Nah, yang jadi ketuanya adalah istri-istri kita, Pak. Duduk di depan sembang dengan kita sambil menyuapkan kita buah anggur gitu. Nah, makan sayang. Kita pun makan sayang. Nah, itu gambaran. Kalau kita menggambarkan begitu, mungkin sahabat-sahabat Nabi pun menggambarkan begitu, gitu kan? Nah, ketika itu Nabi menjawab bahawa yang namanya nikmat itu sama saja seperti azab, tidak boleh digambarkan dengan akal. Nah, maksudnya selagi mana tergambar pada akalmu, maka dia bukan nikmat. Masya Allah. Nah, itu menyebabkan lagi-lagi para sahabat Nabi excited, ya kan? Mau berdiri malam dia. Qiyamul lail, solat, jaga mata, jaga telinga. Kita mau jaga mata pun tidak lepas Jul. Tapi syurga yang kita mau, Masya Allah. Betul kan? Kalau bilang syurga Firdaus itu begini, begitu, begini, itu yang ku mau. Syurga Firdaus, bukan Firdaus. Nah, bilang syurga Adnin itu begini, begitu, begini. Nah, itu yang kita mau. Berarti yang paling hebat yang itu kita mau. Tapi kita punya amalan, Masya Allah. Ya kan? Okey. Sesungguhnya hukuman air di dunia yang paling sengsara. Azab, jadi kita tukar kepada perkataan sengsara. Sebab Walid kenal pasti bahawa ini penterjemah. Ini bukan musannif kita. Ialah mencari atau menuntut, apa yang bukan diuntukkan kepada kita. Jadi kita mencari dan menuntut apa yang bukan diuntukkan kepada kita. Nah, di sana mungkin timbul tanda tanya. Kita boleh tahukah apa yang diuntukkan kepada kita dengan apa yang tidak diuntukkan kepada kita? Nah, kalau jawapannya tidak, nah berarti kita mungkin terlibat dengan mencari walaupun tidak diuntukkan kepada kita. Gitu kan? Nah, kalau jawapannya ya, nah di sana siapa yang akan merasakan begitu? Nah, itu pertanyaan. Simpan pertanyaan itu. Jelaskah soalannya tadi? Nih, pertama, persoalannya ya, kita boleh tahukah apa yang diuntukkan kepada kita dan tidak diuntukkan kepada kita? Jelas? Itu soalannya. Nah, jika jawapannya tidak, kerana ulama menjawab begitu. Jika jawapannya tidak, nah, di sana berarti kita perlu terlibat dengan mencari sesuatu yang sebenarnya tidak diuntukkan kepada kita. Faham enggak? Faham enggak? Okey. Sebaliknya kalau jawapannya ya, nah, berarti siapakah orang-orang yang boleh tahu sesuatu yang diuntukkan kepadanya dan tidak diuntukkan kepadanya? Faham ke? Nah, soalan itu kamu orang tulis dan simpan. Walaupun pada dasarnya kita belajar sudah. Sesuatu yang diuntukkan oleh Allah, sesuatu yang diuntukkan Allah kepadamu, pasti kamu dapat begitu. Kita belajar sudah kan? Nah, nanti kita akan jumpa syarahnya yang membincangkan tentang hal yang Walid pertanyakan tadi, persoalkan tadi. Biar musyrif kita, biar musannif kita, biar mursyid kita yang mengajar kita melalui teksnya. Nah, Walid tidak mendahuluinya, tidak mau mendahului mursyid kita di sana, di situ, dalam hal itu. Okey. Jadi pahaman kita di sini, rupa-rupanya kita mencari sesuatu yang tidak diuntukkan kepada kita dan menuntut sesuatu yang bukan diuntukkan kepada kita, itu merupakan sesuatu yang sengsara. Betul kan? Mau cari kaya, sedangkan Allah tidak menguntukkan kaya itu kepada kita. Nah, sengsara apa? Sengsara apa? Walid pun jumpa dengan banyak orang sudah sengsara saja. Allah. Jadi alhamdulillah pelajaran kita. Sekejap Nah, kita sikit lagi kasih habis tentang ini. Kemudian kata musannif, apabila ia dalam kesusahan, nah, derita,
Dia jiwanya dalam keadaan rasa dan perasaannya yang sakit atau derita, satu posisi kesenangan. Dia dalam keadaan orang senang begitu, keadaan senang begitu. Nah, sekarang posisi apa? Posisi susah. Nah, jadi making, bah. Kalau tadi kita making yang senang itu, dalam kesenangan. Paragraf pertama, dalam kesenangan itu making saja. Nah, seolah-olah begini. Nah, boleh catat kasih kamu orang nampak. Takut nanti kamu orang keliru. Seolah-olahnya begini ya. Sakit atau derita. Nah, ada dua hal di sana. Ada dua hal. Dua hal ya. Satu, apa tadi? Senang. Dan lagi satu susah. Nah, keadaan senang kita bincang sudah. Nah, keadaan susah sekarang. Sebab itu cara Walid belajar. Kamu orang tahu kah? Cara Walid belajar begitu, bah. Sebab itu Walid ada nota. Walid suruh kamu orang ada nota. Walid belajar begini, bah. Daripada sini kita keluarkan apa mesejnya. Kan, keluarkan contoh macam ini kita keluarkan. Okey, mesejnya tentang rasa dan perasaan yang sakit atau derita. Nah, ada dua hal di situ. Ya kan? Satu keadaannya, ada dua keadaan di situ. Hal artinya keadaan kan? Nah, satu hal senang, lagi satu hal susah. Macam mana? Jadi kita belajar. Nah, kita belajar orang yang jiwa sakit dalam keadaan senang dia begini. Dalam keadaan susah dia begini. Nah, nantinya kalau kita berada di keadaan itu, tahu kita mau cari ubat, kan? Apabila ia dalam kesusahan, tidaklah ia mahu yang lain kecuali meminta kesusahan itu dihilangkan. Nah, jadi kalau dia dalam keadaan susah, jadi dia akan mencari jalan supaya kesusahan itu dihilangkan. Terlepas dari kesusahan. Nah, perhatikan ya, walaupun teks ini begini ya, perhatikan dulu ya. Nah, orang yang sakit, orang yang rohaniahnya, orang yang rasa dan perasaannya sakit, menderita, derita. Nah, apabila dia dalam keadaan susah, pertama-tamanya ialah dia mencari jalan. Kalau di sini bilang meminta mencari jalan, meminta mencari jalan supaya kesusahan itu dihilangkan. Nah, nantinya dia bergantung dengan sesiapa saja. Orang itu, orang ini, fulan itu, fulan ini. Siapa yang dia rasa boleh menghilangkan kesusahannya. Nah, begitu. Dan tidaklah ia ingat kepada keseronokan dan kehendak kepada apa yang menyukacitakan. Kan? Jadi kemungkinan dia di sana keadaannya ialah tidak ingat kepada keseronokan, nikmat. Maksudnya dia lupa kepada nikmat yang dia lalui. Contoh ya, boleh contohkan ya. Nah, dia rasa dan perasaannya sakit. Kita katakan minggu ini kita contohkan minggu ini. Nah, minggu ini baru berapa hari kita katakan, baru 3-4 hari, 2-3 hari misalnya kita katakan. Nah, sakit 3-4 hari itu melupakan dia nikmat yang berpuluh tahun sudah. Faham tak? Nah, itu yang kita belajar kemarin dalam syarahan 41. Dalam jangka masa yang panjang, dia menikmati nikmat begitu begini sampai-sampai dia lupa daratan, begitu kan? Sampai-sampai dia tidak sedar diri. Nah, akhirnya dia melakukan kesalahan demi kesalahan. Nah, kemudian Allah menghukumnya. Itu kita belajar kan? Nah, sebab itu kaitkan, Pak. Bilang sudah, setiap syarah itu ada kaitannya. Apalagi dalam memahami diri kita. Perlu dibaca, perlu dikaitkan. Okey? Nah, jadi sama saja dengan hal yang sedang kita bincangkan ini. Dan tidaklah ia ingat kepada keseronokan, nikmat.
Tidaklah ia ingat, ai lupa. Dia akan melupakan nikmat. Allah kasih dia demam seminggu saja, lupa sudah dia nikmat. Celaka bilangnya. Bagus-bagus duduk, tiba-tiba sakit kepala bilang. Macam-macam dia. Kan? Ataupun apa-apa saja musibah yang dia hadapi. Nah, dia lupa kepada nikmat yang dia kecapi selama puluhan tahun. Hanya dengan musibah yang 2-3 hari. Faham tak? Nah, ini ini di antara di antara orang yang jiwa, jangan guna istilah jiwa lagi ya. Orang yang rasa dan perasaannya sakit atau berada dalam kondisi derita. Dan tidaklah ia ingat kepada keseronokan. Tidaklah ia ingat, ai lupa kepada keseronokan, ai nikmat. Nah, lupa dia nikmat. Patutkah? Bang Arif umurnya 25. Campur-campur sakit. Sakit demam, sakit gigi, sakit kepala, sakit lutut, sakit itu, sakit ini. Ada 10 tahun? Tiada kan? 5 tahun? Tiada kan? 1 tahun? Tiada. Berapa bulan? Boleh kata sebulan? Boleh. Okey, sebulan campur-campur semua sakit-sakit itu sebulan dengan umurnya sekarang 25 tahun. Nah, berarti 24 tahun 11 bulan nikmat saja. Patutkah dia berburuk sangka, bersikap buruk dengan Allah Subhanahu wa taala? Nah, itu bentuk pertanyaannya. Jelaskah? Nah, kiaskan kepada hal-hal yang lain. Dan kehendak kepada apa yang menyukacitakan. Jadi dia lupa kepada keseronokan, lupa kepada nikmat-nikmat yang dia telah kecapi, dan kehendak keinginannya kepada apa-apa yang menyukacitakan. Jadi dia mau apa yang menyukacitakan saja. Jadi kalau orang boleh bawa dia pergi makan angin, bosyok dia. Kan? Kalau orang boleh, ya tidak kira apa, siapa saja yang boleh membantu dia pada ketika itu, nah dia akan suka, bahkan cenderung. Nah, tetap tidak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Okey. Tetapi bila ia diberi kesenangan dan keseronokan, sekarang dia balik kepada isu kesenangan semula. Walid rasa penterjemah pun silap juga. Walid sendiri pun rasa macam janggal banyak perkara. Nah, tak apa. Tetapi bila ia diberi kesenangan dan keseronokan, maka kembalilah ia kepada tamak. Jadi, hal yang di atas tadi itu kan. Nah, sekarang kita berbincang tentang kesusahan. Bagaimana orang yang sakit rasa dan perasaannya menghadapi kesusahan. Nah, kesimpulan yang kita dapat adalah dia tidak kembali kepada Allah. Dia akan mencari siapa yang boleh melepaskan atau menghilangkan kesusahannya. Dia akan melupakan nikmat-nikmat yang dia kecapi sejak sekian lama. Begitu kan? Tetapi dia cenderung kepada apa yang boleh menyukacitakannya. Nah, ketika itu dia rasa yang boleh menyukacitakannya adalah hisap syabu. Maka dia pun hisap syabu. Kalau dia rasa yang menyukacitakannya itu hisap gam, maka dia pun hisap gam bawah titi. Jambatan Tamparuli itu. Kalau dia rasa yang boleh menyukakannya itu adalah arak, maka dia pun minum arak dan sebagainya. Nah, itu Jadi kesimpulannya di sana adalah tetap tidak kembali kepada Allah. Tetapi bila ia diberi kesenangan, nah ketika dia begitu keadaannya, kepayahan begitu, tiba-tiba dia diberi kesenangan dan keseronokan, maka kembalilah ia tamak. Dia akan kembali jadi tamak serupa juga. Kan? Tamak dengan arti kata tidak pernah mencukupi, tidak pernah memadai. Nah, itu. Dengki. Nah, selain dari tamak, dengki. Nah, kita belajar sudah dengki. Engkar. Dan melakukan perkara-perkara yang berdosa dan bermaksiat. Nah, artinya dia tetap tidak kembali kepada Allah juga. Buat juga dosa,
tamak seperti biasa, dengki, engkar dan melakukan perkara-perkara yang berdosa dan bermaksiat. Bukan kembali kepada Allah dengan taubat dan sebagainya. Lupalah ia kepada penderitaan yang dialami olehnya dulu. Nah, ketika dia bergelumang dengan dosa dan maksiat, Allah Subhanahu wa taala akan melupakannya. Ayatnya tidak betul. Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan ia lupa kepada penderitaan yang dialami olehnya. Nah, itu ayat yang betul. Nah, ketika dia bergelumang dengan tamak, dengki, engkar dan melakukan perkara-perkara yang berdosa dan bermaksiat, pada ketika itu rasa dan perasaannya sedang sakit, induknya adalah menderita ketika itu. Nah, lupalah ia kepada penderitaan. Teks asalnya adalah Allah menjadikan ia lupa. Allah menjadikan ia lupa kepada penderitaan yang dialami olehnya. Nah, dia lupa apa? Sebagian ulama mengatakan termasuk ilmu. Allah menjadikan ia lupa bahawa ia jahil. Allah menjadikan ia lupa bahawa ia bodoh. Allah menjadikan ia lupa bahawa ia miskin. Allah menjadikan ia lupa bahawa ia segala-galanya. Faham tak? Nah, itu. Nah, sebahagian daripada syarah menyebut begitu. Ibn Taymiyah mensyarahkan Futhul Ghaib. Nah, demikian katanya. Allah menjadikan, katanya maksud musannif, Allah menjadikan orang itu lupa kepada penderitaan yang dialaminya. Jadi dia menderita, tapi dia lupa penderitaan. Nah, terus saja bergelumang, dosa, maksiat, maksiat. Nah, akhirnya sama ada dia mati dalam keadaan begitu, ataupun dia terus dalam keadaan menderita yang tidak ada kesudahan. Faham tak? Allah, ya Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi ketenangan. Memberi kita ketenangan, memberi kita kedamaian, memberi kita kebahagiaan hasil daripada hubungan dengannya. Walaupun kita punya kelemahan yang begitu banyak, kekurangan begitu begini, tetapi sesungguhnya niat kita adalah berusaha bersungguh-sungguh untuk Allah menerima kita dan berusaha bersungguh-sungguh untuk sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah memberi bantuannya, Allah memberi pertolongannya kepada kita. Okey, kita berhenti di situ, kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Walid berhenti awal sebab kita mau makan banyak malam ini. Mula-mula kita setting makan pulut. Habis pulut, datang ala-ala hotel gitu. Habis pulut, apa? Habis pulut apa? Habis pulut laksa. Ada lagi kuih lah, apa marah semua ada tadi. Kan? Habis pulut kuih. Habis kuih laksa. Laksa pula, Pak Haji. Kita hidup dalam dunia orang perempuan. Kita makan laksa. Okey, ada soalan kah? Sila. Kau angkat tu? Bukan. Ya, Pak Haji, ya, silakan. Okey. Dah. Okey. Betul, memang betul. Kerana manusia ini dijadikan oleh Allah SWT bersifat lemah. Dalilnya la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kita tidak ada daya dan upaya. Jadi disitulah bermulanya sedar diri yang menyebabkan kita mencari yang betul. Jadi sedar diri ini akan membawa kita cari yang betul itu ialah Allah. Ya kan Allah sebut dalam Quran, al-haqqu mir rabbik, yang hak itu hanya daripada Allah. Jadi ketika kita nak betul, kita akan mencari Allah.
Dan kemudian Allah memerintahkan kita supaya mengikut nabinya. Kemudian baru kita rujuk kepada nabi. Jadi siapa yang merujuk kepada Allah, merujuk kepada nabi, dia akan berjumpa dengan betul. Walaupun dalam perjalanannya itu ada kesalahan. Begitu. Kerana kesalahan itu adalah kelemahan yang diciptakan oleh Allah kepada hamba. Kelemahan itu tujuannya supaya kita sentiasa sedar diri yang kita ni hamba. Kalau tak ada kelemahan, manusia dia jadi tak sedar diri. Itu ratio yang disebut oleh kebanyakan ulama. Jadi kita dalam keadaan ada salah, kita betulkan. Yes. Perfect itu tak mungkin berlaku lah. Tapi dalam fahaman kita, Allah menerima diri kita dan sempurna hubungan dengan Allah. Yes. Okey. Bukan dia nak orang lupakan kesakitan dia. Yes. Dia nak hilangkan apa yang dia hadapi. Dengan cara mana dia nak hilangkan apa yang dia hadapi, dia akan mencari siapa yang boleh menyelesaikan masalahnya. Dia tak sebut begitu di sini. Sebab itu saya kata ayat itu janggal berbanding teks Arab yang saya baca. Saya tengok balik ayat tu nah. Yalah, dia ubah dia punya persepsi. Dia ubah. Itu satu kemungkinan. Itu satu kemungkinan. Okey. Sebenarnya benda ni telah disyarahkan dalam syarahan yang perhatikan syarahan yang keempat kalau tak silap saya. Kita buka tengok syarahan yang keempat nah. Ketiga, keempat. Sorry. Cuba cari syarahan yang keberapa yang kita belajar tentang apabila kita sakit. Syarahan ketiga. Syarahan ketiga sekejap. Okey, syarahan yang ketiga. Yes. Jadi sebenarnya yang disyarahkan seterusnya yang kita sebutkan tu daripada sinilah. Jadi syarahan ketiga itu dia sebut macam tu. Bila kita sakit, kita akan nampak siapa yang boleh menyelesaikan masalah sakit kita. Bila kita susah, kita akan cari rasa dan perasaan kita akan cari siapa yang boleh menyelesaikan susah kita tanpa merujuk kepada Allah. Nah, rentetan daripada situlah yang kita kaitkan di sini. Kan? Jadi Abang Haji sebut tu pun tak salah. Itu dia panggil macam mana kita nak sebut apa? Jam dia panggil apa? Jam main jam kalau ke mana agak. Kan? Macam itulah. Gimnastik. Apa Abang Haji sebut? Main gimnastik. Itu istilah akademik. Istilah psikologi ni dia panggil lupa dia sebut tu. Kita tukar kita punya minda. Itu satu hal lah. Tapi lebih kepada yang kita duk bincang ni, dia nak merujukkan kita kepada tetap tak cari Allah juga. Duk cari makhluk juga. Duk cari benda juga. Macam tu. Dia nak abang kita yang tu. Pasal sat lagi, selepas daripada kita baca ni sampai part dia, muka-muka selanjutnya ni, dia akan abang sepatutnya begini. Terjemahan tu yang translation tu yang buat kita jadi kalut. Jadi saya pasal saya ingat teks tu, saya masih ingat. Jadi saya nampak dia punya ayat ni janggal kan. Begitu. Okey.
Allahu a'lam. Any question? Mimi, kamu tanya kah? Kau pun satu buat, tiada mau tanya. Nanti diam-diam kau tanya mamamu, itu ini. Mamamu mana tahu, dia pun belajar juga. Ha? Okey. Lain tiada, habis sudah. Bismillahirrahmanirrahim.